przełomie czerwca i lipca bieżącego roku, którego nie wyłowiono, gdyż znajduje się przy białoruskim brzegu rzeki, a służby Białorusi nie podjęły działań, by wydobyć jego ciało. Wraz z nim wspominamy wszystkich tych zmarłych w drodze, których rozczłonkowane ciała rozrzucone są w pasach granicznych państw i którzy nigdy nie zostaną odnalezieni ani pochowani, a ich historie nie zostaną poznane. Wierzymy, że Bóg przygarnie ich wszystkich do swojego serca i obdarzy wieczną miłością i pokojem, a bliskim, wciąż czekającym na wiadomość o zaginionych, pomoże ukoić ich